Hvert að þið þessu að fara? Það er bara heima og sér áfram og núna hýttingur eitthvað. Ekki neitt svona, það er þetta að setja í vélina. Þegar við verðum að vera heima, það er allt eftir. Sko, Gunn, það er föstudagur. Ekki á. Það er bara heima, sko. Víst. Fyrst þið þið í vélina, gangi frá því, svo farið þið í háttinn, klukkan og margt. Ertu? Hefðu hans. Við bara tökum vélni og svo erum við farin. Þetta er stórt gult hús. Thank you.
Thank you.